ควายบังกรมในประกาศนาจอมเมียนตอนพระเพียอังนงพระอังเจียพระอรหันต์ดอกประสาตรองนางนาญาญาทอแตงปวงดาวิประไปจำปวงพระอังอาจเมียนนาจานาประดาวิพระอังไลนักยมพระอังทรงเลิศคุณบังไงจริยนามสกาก็ตื่นได้จมพัวประทายรอดมาสุดใดกรบนำได้สุดใดจะแคลเหมือนเดิมกระทวันกงจมพัวยันยมกันนักคนจ้าดังสุดใดกรบจะแคลนำส่งทุนในการกรบจมพัวยันยมจมพัวบ่อสัตว์ได้สุดใดกรบจะแคลนำใบแบนอกาสยมกันนักยมแบนนังอ่านมันต่อเติมในขนมประวินัยใบดอกประวาระในขนมใบดอกเล็กใบใครอะไรมาเพย์บายเจ็บบานจอบทั้งไงนั่นมาจอบในขนมเศษเศษเตี่ยมเมาจินาเกียธาปัสนาสู้อมปีกรุกาบาดเจ็บแดงปัสนากำบังนั่นนะอุปสรรคบ้านตะตูลเปรย์ตะขมมตึกอำเภอหนึ่งตึกดอเรียวเปรย์เตลังนะตึกมุ้งมะทุกตึกอำเภอพาณิตัดหนึ่งตึกดอเรียวสับไปหายตึกดักดอยครูนัยหนึ่งอุปสรรคบ้านนั่นเนี่ยพี่เขาตึกเจียมันตอนตึกดองปมปีทั้งไงตึกไหลนึ่งไหลกาบาเมียนไปจ่ายหายช้างกระบาดนะให้ได้บรรเทาบัณฑ์บัณฑิตาปีเขาได้บักเมียนจงงือหายส่งเพศเจียเมียนเปรย์เจดาบักฉันเทระบัณฑ์ปาเดเตสเนียบักส่งบานมาเหมือนตอนบานฉันหนึ่งไรหายเพศเตะเพศบักปีเขาได้ยังก็คล้ายตัวจีปีเขาเทวินไอเพศเจียนุตกเจียเหมือนตอนกันดองคู่ประปีทั้งไงบักปีเขานุยกหมอกฉันก็เนื้อแต่ตระกับบัตรปาเดเตสเนียได้เนี่ยมันคลายเพลินจีบิเขาปัจจุบันนี้ปู่เนี่ยปู่โลกเนี่ยเฉลี่ยไว้บานเกิดมาหายมวยแดงปีเขาตระบัตรในสิทธิยะปาเจติยะนั่งสติกาปาเจติยะขนมกันน่ะจีมวยขณีปัจจุบันนี้ปู่โลกเนี่ยเฉลี่ยไว้บานเกิดมาหายบานในท่าปีเขาบังเอาใจวอเจี๋ยส่งกะเลียปีคือเจี๋ยบ่อมุ้ยดำใบคล้วนตรายในสิกิยะปาจิตติยะเจี๋ยบ่อมุ้ยเจี๋ยดำใบบุกุลดำใบเว้นตรายอบัตปาจิตติยะนี่ปีเข้ามาพยรูปมาไปจุ่มเนี่ยเมียนสิกิได้สมกอลแท้รวมเปลี่ยนเนี่ยให้ทั่วส่องกับการเดินเมียนปีเข้ามารูปถัดในขนมตีช่างเมียนประมาณดอกปีโยกก็เมียนจะให้เดินมาได้บางจิตสองกับการนุกกำไรนะเพราะปัจจัยคือการนุกจิตปู่ปัสนาดิปู่โลกเนี่ยเฉลี่ยไว้บางเกิดบางหายแต่ถ้าทางการนุกการนิกบางจิตกำไรปรบิเคราะห์ในจงไงดอกปีโยนุกถัดในขนมเกี่ยมเนี่ยใส่มาจิตมวยขณีมาในใส่มาทมนะปู่บุญรวยปุ่มปีปีเขาตรากรุกาบัดดังอ้อหกสบูนเจียบันได้คล้วนกายบานน้องกันนะจิมวยคเนี้ยได้กรั้งได้เชียนจุมเฮียนเตยนังโปลได้วิจัยปรสนานิปุโลเมชีไว้บานกึศมังหายแต่ท่าทางสำดายกปิเข้าได้ตูดเปียบันดามรบบบร้อเติบปรับดำนังดอลปุสัตสัตไรจุมนูนหกสบูนเนี่ยดำใบบานจีบปุ้นรบบบร้อนุกบานจีเตยกระดูกกาบัดดอลหกสบูนตามจำนวนสไลต์ต่างโลกยลเนี่ยเขาตรากรุกการบาฮอกสมบูรณ์ได้เนี่ยที่อาบัดเด็กล้วงกายบานนะปีเข้าสิเลสบองกรมสังเขตได้มีจอนปีแต่ใจวอต่างอนุกเจียนนิสกิยะปัสนานี้ปู่โลกเนี่ยเชื่อไว้บานเกิดมาหายนะสำได้โยกใจวอได้ปีเข้าตราปีเข้าได้อ่อยเลี่ยงนะนั่งปัสนาต่อเตี้ยยัดแต่เราบอกบอกกลุ่นลูกก็เหมือนเหมือนต
tiền cam mà bị trả sao có mình miễn sông bay phải chân là sợi có mình bàn trạc hào thả ê hết bị khó tê mà giang tiết xa ra nạc cùng rồi bỏ một cuốn nốt có mình miễn cho hai bây mày ơi hộp nó xung khám đó nó khám chiên thổ chân à đơn tiện chân mạnh dưỡng viên chế cho hai đầu ấy ban chìa ôp ở xăm vật tiền là bọn bộ cuộn lúc mình còn lại từ ban ôp ở xăm vật tiền quên bỏ để bộ và xin là này phụ lộp mẹ truyền với bàn kết mạo hại bàn này thà xong đào vô ôp ở xăm vật tiền là bọn niếng mà hà vị trí bởi tại cô tầm mấy đài còn tay từ tuôn của rụt thô cùng bây vật cả mình bạch tăng nhập tết nâng sốt cầm ở vị trá có bán đang chưa bị thọ nấy về vẻ hai tháng ạ thác cửa rút thăm mắt và đẹp kẻ hẳn nát ốp và xanh tự tìa một cuốn lửa ngôn xâm lạp sạch trấy mình mến chỉ miệng đà xâm lạp bỏ rót mình mến chỉ bày đà xâm lạp bỏ cuốn mình mến chỉ bỏ rảy một cuốn lúc trấy là năng trấy cảm xin đạp bán ấy một cuốn lửa ngôn bộ sầm lạp miệt đá trở nên đầy cắm sầm lạp sực trái đa mình bền chìa miệt đá sầm lạp bờ rót đa mình bền chìa bầy đá sầm lạp bục quân mình bền chìa bờ rìa bục quân nút trở nên đầy cắm pro ca sầm lạp nút pro sanh ít phụ lộc nhẹ chìa quấy bàn kết mạo hại sầm lạp mạnh mạnh trở nên đầy cắm bộ sầm lạp miệt đá trở nên trở nên đầy cắm bầy đá đấy trở nên đầy cảm, phải hoàn tất trở nên đầy cảm. Và nếu ở tầng đó hay sao trở nên đầy cảm, thật thà thà một cuốn nốt cứ chia miệng đá là bảy đà bích, còn tái miệng đá khai thế chia bảy đá khai thế chia miệng đá bình. Đợi đấy, sao đấy vậy? Nè, sầm lạp một cuốn mình bên chia ra đầy nốt cứ sầm lạp miệng đá là bảy đà. Nè. Mẹ đàn là bảy đám mẹ chụp rầy ở đây có trở nên rầy cảm mẹ một cuốn xâm lạp sạch rầy đã chìa mẹ đà bếch xâm lạp bỏ rõ đã chìa bảy đà bếch lúc xâm lạp mẹ đà bảy đà hái có mình trở nên rầy cảm bỏ ca xâm lạp nụ bỏ xâm lạp này bộ lộn mẹ chìa với bàn kết mọc hại nhớ lấy lấy lộn muốn ta xâm lạp mẹ đà bảy đá sản lập sợi dây đàn mình men chỉ miệt đà bảy đá ở trên năn dây cảm nó trên năn dây cảm đó lời ní sản lập sợi dây chỉ miệt đà bết bái như mình trên năn dây cảm rồi cái này cứ sầm đai vô côn cho mình đâu nè côn cho mình đâu miệt đà năn bảy đá chỉ sạch tẩy chản côn cho mình đâu miệt đà bảy đá chỉ sạch tẩy chản đời xa tay mà hộp lên rụp thổ ảo à nên thôi nói chuyện này, sầm đai vô côn cho mình nút mẹ đa nặng bảy đa chỉ sạch tẩy chán, mà ba sầm lập mẹ đa nặng bảy đa chỉ sạch tẩy chán, dạng đấy mình trở thành năm đầy càng tệ, cả nói chuyện mình nút bên mà đại chỉ sạch tẩy chán, sầm lập bắt trở thành đầy càng, mà vẫn còn bị trời bẹ, mà xây xây chỉ đánh mà bẹ. Và nà thì bạn rồi nó bị ọt chìa nằm rầy cảm tâm bình ảnh nà bị khóc mình bàn chào mình bàn rụm lực hơi vừa cảm đai bộ cuốn đo là bộ cuốn đầm miên là khó nóng tí cầm bằng mục cảm đai bị khóc vừa nốt chứ mô thả vừa vừa vầy hơi tiền ca là cả xong có mình trở lại bạn nà và sẵn nà nếp bộ lộn này chỉ với bàn kết mọc hơi sầm đai vô tu tên là ôp sam bờ tề tu tên là ôp sam bờ tề nó cứ ôp sam bờ tề đòi tu mà đại phật ông trung an nhạt ao niềng an thạch ca sấy kệ này cả nè pro niềng nút chọn mọc buốt nông sầm nạp phật ông tái mọc mình rúi pro buộc đó chạm cắt nè kệ cần đạp lại bán cho phật ông trung an nhạt ao ôp sam bờ tề đòi tu bàn nè vì khóc ban chào ban rụng lấp hãy thua cam đòi một cuốn để miên được nông tin chung phố mục ai cam đã bị khóc nụ thua hãy chứ mô thả mình bàn thua huynh tiên ca là cả xong và tất cả bạn và sau này bộ lộn này chỉ liên với bàn kết màu hãy
tại thái thà sầm đại giáo bị khóc bàn ôn tập sám bát tía ao ôn tập sám tía đó à phò bẹ bộ cuốn miên mình đổ chữ đàm bị khóc cắt mà trở bắt có miên bị khóc cắt mình trở bắt có miên bị khóc bật bằng trở bắt có miên bị khóc bật bằng mình trở bắt có miên bữa sáng này phụ lồng này chỉ với bàn cất mọc hài bị khóc cắt ấy trở bắt đang chờ nữa đang chờ chữ đàm trở bắt cắt ấy đang mình trở bắt khóc cắt ấy đang trở bắt thấy vậy rồi mà nó khơi này cắt ấy đang mình trở bắt cắt cái chỗ cắt cái chỗ cắt cái chỗ cắt sọn cắt sọn là bị khóc bật bật bằng trở bắt nó bật bằng ấy trở bắt bật bằng bật để trở hơi đến tục nó trở bắt mũi tiền bị khóc bật bằng mình trở bắt bật bằng ấy mình trở bắt bạn này thợ bật bằng tỷ lùm nới miền tây sài đà nâng ở trở bắt và sau này phụ lùm này chơi với bạn cực hái bị khóc phô biệt bật phô biệt bật bạn là trở bắt thùng cơ rụng cả bạn có miền phô biệt có họ trở lùm cả bạn có miền phô biệt có họ trở bắt sáng phô biệt trở bắt chụp đầy chẳng đấy bị khóc phô có họ trở cơ rụng cả bạn phô họ trở bắt thùng phô biệt bật trở lùm cả bạn có miền và sau này phụ lùm này chơi với bạn cực màu hai bị khóc bồn bề chấm bột bề mẹ chết đam robot sệt trầy nên trực ăn bát thông sang kia sẽ bị khóc bồn và họ về trầy ăn bát tối từ bồn sang bát chiên một sao biển có họ đang luôn bồn bề của họ bị khóc bồn bề của họ trầy gục cả bát nên cứ bồn bề của họ trầy gục cả bát bạn này thà prop prap ôn trầy manu sệt thầm luôn làm nên tham miễn họ trở lại bạn bà chừng mà bị khẩu bồ bết mà bồ biệt bết trở là hữu cảm bát cứ bảo ổn trở lại nội sự thấm đại miền không dẫn đàn bết miền mến trở lại bạn tội đó là ốp sáng bàn đó là nút sáng bàn chơi bao bị khẩu miền là thật ban là thật thà ban chuyển lộ đòi cường chuyển lộ ban vừa bình đủ cặp trầm trở hài tại bị khẩu nút bà bạn và sau này buồn lộn để chia với bán cận mạo hài tại tha tha chạy qua đây trên đi sĩ ký vì khóc mình lạc bóng chìa vì này cảm sân hỏi bà nên trời lạc bạc cả ba bà tình ác đoàn quân hỏi vì khóc chăn sạch vì khóc nó mình mến chìa vì khóc chút tiếng mình mến chìa vì khóc miên chất rô vô rô vầy tiếng mình mến chìa vì khóc miên vệ tình yêu cổ sân con tại vì khóc nó mình trời lạc bạc và vì khóc chút khóc miên chất rô vô rô vầy miền về tận địa cường có chăn đấy ở tới tôi tại vì họ ăn trắng ngay lấy đấy tiếng vì họ tiếng thôn lúc sáng có bệnh sự cốt trong bàn sầm đại hại và sau này buồn để chơi với bàn cực hại thế mới ở tới bàn mà này thì sầm đại dốc mà rô mặt tất cả vì họ cứ vì họ trên đất tùng bì yên rô mặt tất cả nước mà này tùng bì yên bỏng trong anh nhá ơi tùng pi yên mà rồi bị khâu nút thọt yon yon cầm nát chỉ cầu tùng pi yên cứ chăn tùng pi yên miền khnông còn được cả vật thọ khăn được cả tiệp nam cho lộ vẹn lọt cả chỉ cầu tùng pi yên cứ nè bị khâu nút mình miền tùng rầy mình miền thay chết thay chết mình này cho mấy thay chết nè thầy chết lùi mà tiếng mình ban kết đập bay xong làm nè đợt tới ta bị khọ nô ao xa lạ rồi mấy đại trạ bị khọ phê vậy bị khọ nè từ tù xa lạ trời thô là cháy và xa nà nít buồn lộn nè liều với ban kết màu hai ban đây thà xong lao dù bị khọ nè cùng bài xong cả bị khọ nô chạy xa lạ họ kết xong lao ở cơ đấy mà ta là bạn thông và nè chạy xa làm bài xong nè ao bị khọ đại trộn đầy nâng khuôn trở lại bắt bà trực nè mùi tiết thì vì ai bị khẩu đại bộ bất tam bị khẩu nạp bộng bài xong lúc trở lại bắt thôi là chạy chạy sẽ là bị khẩu mình miên tầm rế mình miên thải chất tiếng mình bàn kết đầm bấy xâm lạp nạp đợt tới cái bị khẩu nó ai sẽ là rồi mấy đại trả bị khẩu phê vẹn xâm đạc đó bị khẩu nạp bộng bài xong cái bị khẩu nó chạy sẽ là ai bụi bị khẩu đại châu đại nâng khuôn
đây là bạn bà chật bạn bà chật tí nốt mình mê chìa xin hà xin hạ nực nồng bấy đại hữu kì xa mạng mặt thà bà bọp đó sẽ đầy đồng kia tì tiền xóm có mình bán à hơi xa mặt tết tiền vị khẩu nốt có mình bán tra tật thính báo vị khẩu nốt tục chìa bọc nồng tì nốt tư hạ hai tự căn tì miền bà mạng tình lạc dối lù hà rôn rè lái vị khẩu nốt có mình tất cả bạn lại và sau này nếu buồn để chia buồn lâu để chia bạn tết bằng hai tặng tha tha ban chia mình trở bạn pro bị thọ nốt nơi là trái cầu mà lục chớ rồi bóc trọc cồn muối miền mệt nữa xong tôi trọc cồn chớ trọc cồn muối miền mệt thôm hái về chùm nuôn mùi dội rứ bị dội tôi bay bị thọ nốt tục đại chơi bò cầu mà lục chớ mà từ cồn nó chớ nô hái đã tới chục ngày tận đại dối hai là rôn rè láng con mình trở bạn bắt mình phát phim một lục chờ lại nên được nồng lục chờ mà vô dụng chờ thống việc học trở bạn trần phú mình vật học dành xe như thế này đòi cái mình bật gọt đòi về trái không cần lại cho mùi khả mình mất mình cả và sản án đi buồn lộn để chơi được với bạn kết bảo hại xong đá vô việc học đè chạp sọ rứ bà rèm đáy trở đám rồi bỏ sợ trấy trở nè không người lia cho mùi khả trở bạn xem xem khné bọc đại cài mình bọc đại bị chắc nông cần đặt chưa mùi khné này chặt từng ngõ mà đón bạn buồn phàm này trở bạn buồn phàm chẳng này bị thọ trở bạn đang buông miền và thọ xem xem khné bọc đại bị chả dễ mọt mình bọc đại cài nông cần đặt chưa mùi khné mình muốn mình cài và sau này phụ lục này chuyển với bạn kết mọc hai từ bị thọ bồi bị ác rồi chung phu thuyền mẹ chia đám rồi bỏ sợi trái trả nè nông người lấy chưa mùi khné ốp sang bàn mình sang về thân là thăm nâng sợi trái bảy phụ nục nâng bộ rõ bảy phụ mùi tiết mình sang về thân là thăm nâng anh nẹ rì dạ chuẩn cứ anh nẹ rì dạ chuẩn cứ ốp tạo chuẩn dịnh nẹ các bảy phụ nâng bình độ bảy phụ mùi tiết mình bán phụ bệnh về thân là thăm nóng chuẩn dịnh nẹ nên thủy mẹ thằng sang sẵn cứ đau dòng nát nấy ạ nụ lào mẹ bà đá chất xóa lại tác ốp sang bàn nục trái chê chợ vật thọ miền này ta mới chạy chợ vật thọ chạy chợ vật thọ nó cứ đặt chạm chạy chợ nó cặn gần đặt chạm bị thọ kia vậy pro mê thân là thong chưa phải chạy và sau này đi bù lộ này chuyển với bàn kết màu hời đạn tha tha sầm đau dốc ạt thạo vật thọ ạt thạo vật thọ cặn và ra trước đồ bao bị thọ này ạt thạo vật thọ thọ thằng bùng bay đồ bao bị thọ này nó ra các bạn ra trước vì họ xong chơi võ đồng miệt đà cái mình mới chia chơi võ đá miệt đá bằng áo tới đồng bầy sọn vì họ nốt trở bắt pro hai đồng bầy mũi tiếp vì họ mình trở bắt pro xong chơi võ đồng bụi nhiệt pro sơn này đấy bụi lộn này chơi với bàn kết màu hải trong đá vô vì họ xong sủng quật vượt sẽ cả xa đó ông tìm miệt đá nóng áp thể sơ mày từ sơ mày thằng non rồi đấy rập tăng ông tìm mà rồi thay cả đặc mà rồi thay cả đặc tới hai áp thể rồi đấy áp thể và non rồi đấy rồi hốt đó đọc rằng các khai chê nè một cuốn cao khăn hãy từ lọc tới chữ trẻ ở bình còn bây giờ cao khăn lọc chữ trẻ ở bình một cuốn cao khăn hãy cua nâng tẹt đi một cuốn cao khăn hãy cua nâng sơ xa cao khăn hãy sơ xa diện đòi thổ nè thổ nốt ta chứ một đôi mà đạch rồi xin án ít bùa lộn này chuyển với bàn kết bằng hai kết đó kết đó một cuốn cao khăn hãy từ lọc chữ trẻ ở bình một cuốn cao khăn hãy cua nâng tẹt đi bộ cua là cào khang hái cua nâng sờ sờ bảy đòi thô ná thô nốt tai chúng một đôi mà đây và sau này bộ lộn này chỉ quấy bán cần bằng hài cứ bàn đòi bộ đều là thấy đã cùng phong bằng bình quan cà bờ lưỡi gây sờ sờ quân bộ đều là thấy tục chiếc khăn hái có tần lót tới chỉ tới đây ở bình đôi bộ chuyển chuyển đi ấy nó khăn ấy chừng sờ sờ trong khăn những chàng gì luôn luôn ấy trong khăn liền này hồi từ chừng nơi từ chừng ngay chừng ngán khăn là hộ nè nên nè thì cái kiểu cào thô này thô chạy rồi một cuộc cào thằng hái cua tẹt đi bạn đó vụ để là thấy đại cổng phong một bình quát làm sao đó cá ba kê sợi sợi cuốn và tận nã trái và một cuộc nạc khăn một cuộc nói chung là thác cua là tẹt đi ok một cuộc là sai rồi
bậc cuối bằng phụ đề thấy cùng cùng bình quát cả bậc kỳ sự xá quân ở thố phụ đề thấy còn lắp chứa trị ở bên cả bậc kỳ sự xá quân và là tình nạ trái có há ba bậc quân hạ kháng bậc quân lúc chung một hát cua tại đi bậc quân đai trị ở hái có trị ở thẳng tiền bậc quân đai trị ở hái tái cua nâng tệ đi bậc quân đai trị ở hái tái cua nâng tệ đi đòi thổ nát thổ nốt tái chung một đời mà đẹp và sản án ít vụ lâu ngày chiều với bàn kịch mọc hài ốp và sản bản trời ạ bạc sản thị sẽ lia đòi ạ bạc thổ lại chạy và chật tí giấc và đệ tế sản lý giấc nâng tục gót nông thần nạng chừng mùi khỉa và sản án ít vụ lâu ngày chiều với bàn kịch mọc hài thẳng thái tha vì khẩu nấy bàn miên tùm rế từ tù bàn bàn ông tị đáy bờ rót đè miên tùm rế đè dục mọc lia khỉa đừng sạch mà nục tùm bỏ phần này tập hồi chuẩn lần sang chia tập về giờ đợt sạch hái dọc mọc chăn rồi bạt đằng nốt từ rồi bạt thổi trái rồi chăn sạch mà nốt rồi bạt ba chân để giấc rồi chăn tấm rồi bạt ba để tê này giấc rồi chăn phần này tập hồi chuẩn miền tận đo rêu chuyện đá rồi tục quát rồi chăn sạch chia tập về giờ đợt sạch bán chỉ rồi bạt đằng nốt chỉ mùi khné rồi dọc rồi bỏ đằng anh ấy mọc lìa chỗ này hái chăn có là bọt bì rụp miền chân nằm một phí cực gọn hại ai có là bọt trong bì rụp nốt sân miền ô bì chia cho mùi khía ai cha cho mùi khía cam bì cha cho mùi khía tái có là bọt mùi rụp chia ô bà sám bán từ bàn lãng chỉ bị thọ mùi rụp tiết chia nô bà sám bán mà chẳng nhục phí đôi khía ô bì chia đôi khía nè ô bì chia có đôi khía cha có đôi khía phần mùi chia ô bà sám bán mùi nơi chia nô bà sám bán cứ nơi chia sám bán ái bất nạn ấy bộ lộ để chiều với bạn cực hại tại tha tha ta mình ấy miền rất hoặc từ cả rưu một chạy từ quay không phải đấy xong bay con trong chùm rịa sọc có mình là ông bà sang một tía chỉ bị gọi lại bộ bộ chắc tức thơ rất là phát bị đấy nè nâng ọt lại thì mà giang tiếp chùm này thằng xóm bà thấp nơi ai cả có cầm nút công ra đại chúng tôi buôn nóng còn lời phải đấy lộ an miền rất lục chỗ chiên chỗ ấy tới nông định đến bu họ là sống phốt đã bị khọ mình bàn vừa bên tụ tạp tiếng mình bàn chuẩn lọ là cương chuẩn lọ bị khọ sẽ bị sống phốt nổ hái đã tới đời cua tam vật thân ạ bị khọ nó mình trở bạn tiếng thô nổ sáu có bệnh sự quất trong dòng đại hai bệnh sản ấy bu lộ này chuyển với bàn kết mạng hai bàn này thà bị khọ đã trao đợt đào vô kỳ võ tục chỉ sẽ bị sống phốt nhà nó có mình trở bạn nâng ai liệu phía ấy bật bằng bà nè, dù ai dù khảo ấy bật bằng đấy nè ông bà xăm bán muối mình bán ai ông bà xăm bán muối mình bán tờ tù pro hà nó ca tờ tù mình miền thế tái ông bà xăm bán nó trớ cơ rút cả bạc mình mến chỉ là hụt cả bạc đại nâng trớ cả bạc nó có trớ pro cả bò rực phốc chỉ phải chạy và xin án ít vô lâu này chỉ liệu với bàn kết mạo hại bạn ấy thà bị khóc trên này mình chún còn mình áo bị khóc này để trai kia mình chún còn mình áo còn mình bàn được túi ông bị đây bị khóc đây bị khóc này đây trên này mình chún nút tại bị khóc này trên này mình chún trai bà xong thì sẽ khăn ông cần nạp với đây bị khóc này trai kia mình chún thà từ túi bàn là bàn ông bị đây bờ rót đây miếng dịch đây trai o tam pet nút cứ trai khăn ông pe đây bị khóc này trai kia mình chún bỏ đi phố rồi chia sẻ miếng bự sna khăn ông bị khóc này bị phén và chê các thiện nè bây giờ tập hiện tập ram trong trong sáng khi reset sẽ khám quát tập của mũi tùng phù học sẽ muốn ăn thẳng cả tháng có miễn đổi nè ốp bàn bàn mũi mình bàn áo ốp bàn mũi mình bàn tự rồi hai nút cá tự tuôn mình miễn đề tại ốp bàn bàn tiền nút trợ là hút cả bạn mình miễn chỉ có hút cả bạn thế cá đại tại cả bạn nút có tới pro cả bỏ được phố chưa phải cháy pro sản ní vụ lộn này chuyển với bàn kết hại mặc kết mà hại trong kia thà tỷ phí ní cứ bị khỏi này nút đó đây bán chỉ trời là hụt cả bát pro vật thọ nút chỉ tức nâng chờ xuân ai cách để trời ở bạn nút miền vị thí được nên nâng kia thà tỷ mùi ốp và xàm bạn mình men chỉ bị khỏi này trời cứ hụt cả bát chia xa và xê xả bạn hết bắt bằng tục pro hòa sai dịch đây mình ảo bớ tái mình trời tục và xin án ít phù lộn này chỉ liên quý bàn kết mặc hại cứ dùng đau đó ốc khách được cả bị khóc cứ bị khóc để xong lượng hoạt thảo khách tất cả người lợi quát bố vì khó nó mình trớ miên vì nơi cắm chỉ muối nâng xong cập hệt bố hẹn nó bán chứ trớ à bạc xong thì sẽ hỏi bật bằng tốt có mình trớ tốt bố bật bằng chọc xe tiện môi trên ạ kia thả xe
bẹt mồi chân nè. Này ưu tiên cứ bật chì rưu này sẽ bẹt mồi chân nè kia tha. Nó được chân nè, dường phí mình miên sang vàng mối cơ rụp phòn phàm đài vị khọt lên mình bàn mối. À, quan tì dọc bộ cuộc đọc phú. Mối vị khọt đài xong mình bàn được quạt mối. Vị khọt đài chô từ xa xu thô mối. À, vậy thì việc trầm đoàn cầm bệnh từ lời muối bị khọt vừa có đòi cả xôn cưỡng ổng có kì mọc đại luôn ấy miền bì phát xa nà muối bị khọt nấy bộ phết bà dô cứ mình bà gọp đòi cái trời cửa cả bạn muối bị khọt mình vừa bán bà gọp đòi cái đại xoan trời ai vì nè đòi lọ muối bị khọt mình cho trà muối bị xe khả bọt đẹp rõng trong xâm đại muối bị khọt nấy bì rút bàn ổng xa mở tia cho mùi khne muối chân cứ bị khọt buồn rút bộ buồn nế từ lùi cửa phòn muối xe nực nóng bị khọt nơi cửa muối bị khọt tự tuôn bình chữ đa muối bị khọt trớ à bạn đi xì kì dẫn nâng bà chất dẫn khả nông cả nạ cho mùi khne muối bị khọt phê rút màu bị chung khne muối bị khọt trớ cửa cả bác đòi cửa tài chiên trong hiền muối bị khọt xe liệt bóng chữ đa muối ổng xa mở tia mình miên nhiệt chữ đa muối bộ cuốn xâm lạp miệng đa bầy đá tay mình trớ ăn ăn trời cả muối bị khọt mình bàn chào muối bị khọt bàn chào muối vì khọc cạnh mũi vì khọc bồn bịa tết mũi chế vò đẹp vì khọc bàn là thật thàn hỏi mũi khọc chàn sách trong việc liên quan tết ạ sản quận mũi vì khọc mình miền chất đầy ở mũi tì dân sản nạ mình bán tặng ở trong phần mũi vì khọc trả bán mình bà gọp đầy cài mũi bà gọp tài đau vì trả mũi sợi bầy bụ mũi vì khọc xôn chế vò nàng miền đá mũi vì khọc gọt khăn hai trở lọc chụp đầy trẻ ở mũi bộ quân trẻ ở hai có trẻ ở thàn tiền mũi ở sáng bán trời bà sáng khi thì sẽ đào mũi có lập bật miền tì rùm mũi xung quốc đại vì khọc mình bán phơ bình trục cam chế đào mũi ở sáng bán mũi rút mình bán ao mũi ông bà sang ban mùi rút ban ao mũi ông bà sang ban trời cơ rụt cả ban mũi chọn xe té một chặn nị cả kia thá và xin á đại lộ nạp ra ban xong đấy ao chữ bát lo hời nhà phanh cho vẹt cam buồn giàng từ áp lao cân nặng cám mũi nhà tệ cả mũi nhà tệ tu tì cả mũi nhà tệ chặn tập thạc cả mũi nhưng cam mệt buồn giàng nằm ra sòng nè cam cần buồn đi tay bị bắt pro a cà rạ quần bàn cam tận buồn ấy tai bị bắt rồi cả rạp rầm cứ vật thọ mũi nhặt tệ mũi ăn đủ sao và nạ mũi đủ sao nã sâu đúng không xây mà mũi bỏ để sẵn mũi cam bị bắt rồi vật thọ đôi mặt đệnh cam để xong trời vừa chủng pua mốc bài dịch vừa cùng bằng mốc tờ quỳnh cam nút chặt chia vật thọ bị bắt chia ả thọ mà cằn cam để xong trời vừa đời ta xạ sù bài dịch vừa đời ca mình xạ sù với cam nút chặt chia vật thọ bị bắt chia ả thọ mà cằn cam để xong trời thuơ tạm biệt lại nhà bài chỉ thuơ mình tạm biệt lại nhà với cảm nít chặt chia vật thọ bị bạn chia ạ thọ mà cảm xong ao ở mùa là hạ vị nấy đòi bị khọ cua đòi dịch tại vị này cảm nít chặt chia vật thọ bị bạn chia ạ thọ mà cảm xong trời tức xong thuơ ta xạ ba vị dạ sẽ cà cảm đòi bị khọ cua đó là mùa là hạ vị này cảm nít chặt chia vật thọ bị bạn chia ạ thọ mà cảm xong thuơ ta chỉ để cảm đòi bị khọ cua đòi ta xạ ba vị dạ bây giờ sẽ cả cảm cảm nít chặt chia vật thọ bị bắt chia ạ thọ mà cảm song phơi ni giác cảm đòi bị khọ cua đó tại chuyện ni giác cảm cảm nít chặt chia vật thọ bị bắt chia ạ thọ mà cảm song phơi bạc bia chuyện ni giác cảm đòi bị khọ cua đó ni giác cảm cảm nít chặt chia vật thọ bị bắt chia ạ thọ mà cảm song phơi và đệ xa rá và đệ xa rạ ni giác cảm đòi bị khọ cua đó bạc bia chuyện ni giác cảm nít chặt chia vật thọ bị bạc chia ạ thọ mà cảm song phơi ok bạn ni giác cảm đòi bị khọ cua đó và đệ xa rạ ni giác cảm nít chặt chia vật thọ bị bạc chia ạ thọ mà cảm song ao bỏ được qua đòi bị khọ cua đòi ok bạn ni giác cảm nít chặt chia vật thọ bị bạc chia ạ thọ mà cảm song tiền bị khọ cua đòi bỏ được qua mọc nặng không mua liệu bán cảm nít chặt chia vật thọ bị bạc chia ạ thọ mà cảm song ao miền nát đòi bị khọ cua đòi mua liệu bạn đệ các sản nặng cảm nít chặt chia vật thọ bị bạc chia ạ thọ mà cảm song ao ập hiền đòi bị khọ cua đòi miền nát cảm nít chặt chia vật thọ bị bắt chia ạ thọ mà cảm song nhăn bị khóc ao đỏ là cua đỏ là phiền ao ao ôp sàn và tía cảm nít chặt chia vật thọ bị bắt chia ạ thọ mà cảm song vừa vào sắt không ngay mình mến chỉ ngay ở vào sắt cảm nít chặt chia vật thọ bị bắt chia ạ thọ mà cảm song vừa vào vỏ nát không ngay mình mến chỉ ngay của vỏ nát cảm nít chặt chia vật thọ bị bắt chia ạ thọ mà cảm bị bắt pro vật thọ như thế này cảm từng lái bị bắt pro nhặt tệ đôi mà đây cam tặng lái vị ban pro nhặt tết đà cà rạ pram cứ vị khọ mình xấu chen chmua vật thọ cứ ôp sam bờ tia bị khác muối mình chen chmua sòng muối mình chen chmua bọc cuốn cứ ôp bị chia muối mình tăng nhặt tệ mùi rứ tăng nhặt tệ càng cào cam ở vía trà mùi cam tặng lái vị ban pro nhặt tết đà cà rạ pram giang nghệ ai cam tặng lái vị ban pro hà nội sạng vần nà hà nội xa vần nà đôi mặt đây cam tặng lái vị ban pro hà nội sạng vần nà hà nội xa vần nà đà cà rạ pram cứ sốt mình chen chmua vật thọ mùi mình chen chúng một sòng mùi mình chen chúng một bọc quần mùi thưa nụ xa và nạ vị thi ở khôi mùi sốt nồng cao mình cua mùi càng tiền lái vị bát pro nụ xa và ná
đào ác cả rắc làm giang này ai anh nội sao vậy nè cam tương lai bị bắt pro xây má đôi mặt đây cam tương lai bị bắt pro xây má đào ác cả rắc động mũi giang cứ xâm mắt tại xây má tôi bị xâm nằm mắt xây má tôi bị mũi xây xâm nằm mắt xây má thùng bị mũi xâm nằm mắt xây má niệm mất mình miễn to này mũi mình to này mũi xâm nằm mắt xây má vô xâm máu chia niệm mất mũi nhỏ lại xâm nằm mắt xây má mình miễn là quay chia niệm mất mũi cho hàng cao xây má xâm nằm mắt xây má mũi xâm nằm mắt xây má không sưng mũi xâm nằm mắt xây má không sưng mật mũi xâm nằm mắt xây má không chia tách sạch mũi tùng lia xây má đòi xây má mũi cướp xây má đòi xây má mũi cam từng lái bị bắt buộc xây má đòi cả rắc đọc mùi giang này ai cam từng lái bị bắt buộc bỏ để sát đời mà đây cam từng lái bị bắt buộc bỏ để sát đòi cả rắc đọc pì từ cam để xong phớ đòi chạy tù vẹn nè bị khóc từng lái miên chùm luôn phần bàn rút đại cu đòi cảm bị khóc từng lúc có mặt bàn màu tiền chăn trẻ đó bỏ bị khóc đại cu đòi chăn trẻ có mặt bàn nọ màu bụ bị khóc đòi miên lại không tì chùm buồn mốc có khót hạ mũi cam để xong phơi đòi chặn thủ vết vì họ từng lái viên chùm luôn của màn rút đại cụ đòi cảm vì họ từng nốt bàn màu hái tại chăn kẹo đó bọc vì họ đại cụ đòi chăn kẹo mình bán nòm màu tiền phu vì họ để lời không tin chùm buồn mốc và hàng khoát mùi cam để xong phơi đòi chặn thủ vết chặn thủ vết của màn đó buồn màn chặn thủ vết vì họ từng lái viên chùm luôn của màn rút đại cụ đòi cảm vì họ từng nốt của bán màu hái tiền chăn kẹo đó bọc vì họ đại cụ đòi chăn kẹo có bán nòm máu hái đại tái vua bị khóc để nơi không tin chủng buồn mốc của khót hà mũi cam để xong phơi đói bằng chợ vẽ về giờ lát cam để xong phơi đói tiệt sầu vẽ mán đọc cam về lịch về giờ lát cam để xong phơi đói vi sự tệ vẽ của mán vi sự tệ vẽ một thầy nè vua bị khóc miên chủng luôn của màn rút để cuộn đọt cám bị khóc tầng nút mình bàn máu tiền chăn tiệt rồi bị khóc để cuộn đọt chăn tiệt còn mình bán nòm màu tiền vua bị khóc đây nơi không tì chùm buồn mốc có khót hà mũi cam để xong phước đấy vi sạch tệ vẹn vì khóc tầng lái miên chùm luôn vào màn rút đá cu đọt cảm vì khóc tầng nút có bàn màu hải đà tái chăn tiệt rồi bị khóc để cuộn đọt chăn tiệt mình bán nòm máu tiền vua bị khóc để nơi không tì chùm buồn mốc có khót hà mũi cam để xong phước đấy vi sạch tệ vẹn vì khóc tầng lái miên chùm luôn vào màn rút đá cu đọt cảm vì khóc tầng nút có bàn màu đang chăn tiệt rồi bị khóc để cuộn đọt chăn tiệt có bàn nòm màu hải đà tái vua bị khóc để nơi không tì chùm buồn mốc có khót hà mùi cam từng lái bị bắt buộc bỏ để sát đòi cả rắc đọc pi giang này ai đọc pi này ai cam song phơi đòi trả thù vẹn bàn đòi bị khóc buồn ru chia bạn cần tật tát để cua đòi cảm bị khóc chia bạn cần tật tát đòi xét chia nhận cua đòi chăn tiện đấy bảo song phơi cam đòi bị khóc ná bị khóc nốt chia nhận mình cua đòi cảm tiếng mình cua đòi chăn tiện tế tái thả chia nhận cua đòi cắn để song phơi nụ cam để xong phơi đòi quan trở về bạn đòi bị khóc làm rút chìa bạn cần tát tát để cua đòi cảm bị khóc chìa bạn cần tát tát đòi xe chìa nẹt cua đòi chăn tiệt bà xong phơi cam đòi bị khóc nát bị khóc nốt chìa nẹt mình cua đòi cảm tiếng lại tiếng chìa nẹt mình cua đòi chăn tiệt tai thả chìa nẹt cua đòi cảm để xong phơi nụ cam để xong phơi đòi tiệt trở về bạn đòi bị khóc làm rút chìa bạn cần tát tát để cua đòi cảm bị khóc chìa bạn cần tát tát đòi xe chìa nẹt cua đòi chăn tiệt bà xong phơi cam đòi bị khóc nát bị khóc nốt chìa nẹt mình cua đòi cảm chìa nẹt mình cua đòi chăn tiệt tai thả chìa nẹt cua đòi cảm để xong phơi nụ cam để xong phơi đòi vi sự tệ vẹn bạn đòi bị khóc một phơi rút chìa bạn cần tát tát để cua đòi cảm bị khóc chìa bạn cần tát tát đòi xe cua đòi chăn tiệt bà xong phơi cam đòi bị khóc nát bị khóc nốt chìa nẹt mình cua đòi cảm tiếng chìa nẹt mình cua đòi chăn tiệt tai chìa nẹt cua đòi cảm để xong phơi nụ cam buồn già từ áp lao cân nặng cam nhặt tệ cam muối áp lao cân nặng cam muối nhặt tệ cam muối nhặt tệ tu tỷ cam muối nhặt tệ chặn tất cả cam muối cam chẳng buồn nụ tay bị bắt pro cà rạ phần màn cam chẳng buồn nít tay bị bắt pro cà rạ làm cứ vật thọ nhặt tệ anh nụ sao vẫn nát nâng xây má nâng bò để sạt đuổi trụ đây trụ cái đây chụp mà đong ấy mình mẹ cảm cảm từng lái bị bắt rồi nhặt tệ nè phải như vậy cảm buồn dạng đời cái này cảm từng lái bị bắt rồi vật thọ đời mà đây cảm bị bắt nick nó ở từng lái rồi vật thọ đời mà đây cảm từng lái bị bắt rồi vật thọ nó cứ sang nhang bận đô ở từ tuổi ở bên sang bên tiề nó khó khó này chẳng cam tăng lái bị bắt pro vật thọ đời mà đấy là thầy mà thì bài sẽ như thế này cam tăng lái bị bắt pro vật thọ nó cứ xoắn nhăng bận đố ao từ túi lộc sản tía cam nít chặt chia vật thọ bị bắt chia ở thầm mà cam xoắn nhăng một cuối chỉ thay giờ sừng vàng thay giờ sừng vàng nữa mà vậy lùi sừng vàng nữa mà vậy
bé người sùng bán nước mệt bé nè còn là tăng luôn ấy chỉ bị khóc hiểu vậy chỗ vừa cam này cho mùi sống nè nên hãy lùi sùng bán chỉ mà hai chào mà nè luôn mình về chỉ bị khóc tăng thay chỉ bị khóc mình về chỉ sạm mà nè thay chỉ sạm mà nè bẹ chỉ bù bẹ sờ bằng đấy nữa nên hãy thay cho sùng bán áo từ tua over sạm tiếc cam ít nên nó còn ăn bộ ba mình chưa biết mà để thay là thay cho sùng bán này nên bây giờ bây giờ dụ sờ bằng dụ chỉ bù ai còn chờ cột cột lên nó cứ tăng luôn này chỉ sạm mà nè mà bây giờ bây giờ nè còn thay việc bàn châu được thực cam mấy người ta khả năng này này bất cả luôn này tăng luôn này khởi cho bộ bằng và họ mới là trên lộ như thế mình song nhang bậc quân chỉ thay cho sùng bát ở từ tu lộ bậc sám tiếc cảm đích chặt chưa bậc thọ bị bát chưa thọ mà cảm song nhang bậc quân đại châu phụ đề được thấy ở từ tu lộ bậc sám tiếc cảm đích chặt chưa bậc thọ bị bát chưa thọ mà cảm song nhang sám tệ chàng ở từ tu lộ bậc sám tiếc cảm đích chặt chưa bậc thọ bị bát chưa thọ mà cảm song nhang miệt được hiện được cả bậc quân miền này nói miệt được hiện được cả bậc quân cứ bậc quân sầm láp miệt đà ao từ tu lộ bậc sám tiếc bồ bàn đấy bàn này cảm đi chặt chia vật thôi bắt chia thầm cảm song nhang bẹt được kia được cạn bộ quần là bệnh nè nè sầm là bệnh đã ở từ tu lộ phải giảm một tí cảm đi chặt chia vật thôi bắt chia thầm cảm buồn là nữa song nhang à hoàn được kia được cạn nè sầm là phải hoàn ở từ tu lộ phải giảm một tí cảm đi chặt chia vật thôi bắt chia thầm cảm song nhang bị khọt này tu sực cạn mình này cho biết khọt này tu sực cạn và tu bị khọt này chia nè tu bị khọt này ở từ tu lộ phải giảm một tí cảm đi chặt chia vật thôi bắt chia thầm cảm song nhang song tập hết tất cả vật bộ quần chỉ đậm bảy song ao từ tu lộ bậc sám tế cảm đi chặt chịu vật thọ bị bắt chẹt thọ mà cảm song nhang lô hết tục bà tẹt cả bậc quần từ nẹt vừa bờ lô hết bờ phút ao phục phong lại ao từ tu lộ bậc sám tế cảm đi chặt chịu vật thọ bị bắt chẹt thọ mà cảm song nhang ôp tao chân chân nẹt cả bậc quần là mấy ôp tao chân chân nẹt đấy bậc quần miền tây tuy mình đốt bằng từ ôp tao chân chân nẹt các cứ nẹt đến miền tây tuy nẹt miền tây tuy nước miền mạn phú miền bảy phù tới miền mạn phú miền bảy phù đài cho pro miền mạn phú pro miền mạn phú pro miền mạn phú phải sinh ngạch chân nè pro miền bảy đài bảy rupee nhà sấy miền mạn phú nè sấy miền mạn phú nè bảy sạch làm à đây là mùi tiền ạ mà nô nè sợi mà nô sợi tẩy chán sợi ạ mà nô bỏ miệng bấy bỏ mà nô bỏ tẩy chán bỏ ạ mà nô bẩn lộ ở bấy chẳng đẻ bẩn lộ mà nô bẩn lộ tẩy chán bẩn lộ ạ mà nô này chơi nhìn lại các bấy đấy chơi nhìn lại cả mà nô trên nhà cạn tệ chán nâng ảm nụ bậy nâng nè chặt chặt chi vật thọ bị bát chi a thọ mà cằn song nhang một cô ao chăn nằm sầm tổ chăn sầm tổ chăn nằm song nhang một cô miền chăn nằm thoi vì một thấy ao từ tu ở phía một tiếc cằn lấy chặt chi vật thọ bị bát chi a thọ mà cằn buồn lắm sống bên miền song ấy không răng đây qua thọ mà máu lọt vào dụng qua mà máu mua ở lại vậy cám tăng lái bị bắt pro vật thọ dạng này ai nhận nhiều khác của con cô nữa buộc bị khọ nếu mà phải ấy phải khoác mà ngay của mà này việc cột khay đang mấy và khoác mà ngay nè khoác mà ngay nếu mà tông cột tiền đôi thay cay là nghe đến chẳng đến một đó là à là nghe đến nghe được luôn cay đấy mà được cột hãy buộc môn nó buộc được họ là gì bị khọ tiền sẽ đại chứ hãy thưa ấy đang khuôn đấy đó đang khuôn đấy nên nào được thưa thiết khai luôn tại trường hà chào bé nè nè cần nâng tay mà nè cam tương lai bị bắt pro vật thọ dạng này ai cam bị bắt pro nhặt tệ đôi mặt đây cam đai bị bắt pro nhặt tệ miền đai cả đạo phám cứ bị thọ sốt mình chen chung vật thọ muối mình chen chung nè song muối mình chen chung một cuốn muối mình tăng nhặt tệ muối rứ tăng nhặt tệ cai cam ở vị trà mùi cam bị bắt pro nhặt tệ đai cả đạo phám dạng này cam bị bắt pro nụ xa vật nặng anh nút xa vận nặng đôi mặt đầy các vị ban pro nút xa vận nặng đa cả đạp làm dáng cứ bị khọt rồi mình chen một vật thọ mũi mình chen một sáng mũi mình chen một cuộn mũi vừa anh nút xa xa vận nặng vị thi ở khối mũi
ឬសោតក្នុងការមិនគួរមួយកម្មទាំងឡាយវិបត្តិដោយអនុស្សាវណៈដោយអាការៈ sao mình là chỉ cho cả đấy được bằng chuyện thật ra tùng lia xây má đòi xây má muối rộp xây má đòi xây má muối sột nhọt sột xây má ọt đỏ xây má xanh sột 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 rộp bị lơ xây má ọt lại cam tầng lai bị bắt pro xây má đau và cà rạ đọc mùi da này ấy sột xây má lột sột mọt tật tế và xây má nó chọc chưa đâu tôi đòi tật trộn đầy rồi xây má đầy lột sột nhọt nữa sột tròn nữa cứ miền chúng rơi cho đòi tự đợi tự trộn đầy mà chưa được bao nào đập bạt này đẩy này phản đẩy mà cam tăng lai bị bắt pro bỏ để sản đời mà đấy cam tăng lai bị bắt pro bỏ để sản đời cả đã đập phí cứ cam đây sống vừa đói chặn tù vẽ bị khọt tăng lai miền chúng luôn phần màn rút đại cụ đọt cắm bị khọt tăng lúc mình bàn máu tiền chăn tiệt bỏ bị khọt đại cụ đọt chăn tiệt còn mình bàn nọ máu phụ bị khọt đây là nòng tì chúng buồn mốc của khọt hám mùi cam đây sống vừa đói chặn tù vẽ bị khọt miền chúng luôn phần màn rút đại cụ đọt cắm tiền bị khọt nốt bàn máu hái tay chăn tiệt bỏ bị khọt đại cụ đọt chăn tiệt mình bàn nọ máu tiền phụ bị khọt đây là nòng tì chúng buồn mốc của khọt hám mùi cam đây sống vừa đói chặn tù vẽ bị khọt miền chúng luôn phần màn rút đại cụ đọt cắm bị khọt tăng lúc bàn màu đỏ hai màu hai tem chăn tre robot bị khọt đại cụ đòi chăn tre có ban nào màu hai tái bị khọt nè phụ bị khọt đền nợ không tiền chủng buồn mốc của hàng khoát mùi cam để xong phơi đòi pan giờ vẽ lại cam để xong phơi đòi tre sờ mẹ vẽ nè tre sờ vẽ lại cam để xong phơi đòi vi sự tệ vẽ bị khọt miền chuyển luôn vào màn rút đại cụ đòi cam bị khọt chẳng lúc mình ban máu tem chăn tre robot bị khọt đại cụ đòi chăn tre có mình ban nào máu phụ bị khọt đền nợ không tiền chủng buồn mốc của khọt hà muối cam để xong phơi đòi vi sự tệ vẽ bị khọt miền chuyển luôn vào màn rút đại cụ đòi cam vì khọt đàn lúc có bàn màu hai tay chăn tre robot vì khọt đại cụ đòi chăn tre có bán có mình bàn nằm máu buộc vì khọt đàn là không tiêm buộc mốc cả hàng khoản mùi cam để xong phơi đấy vì sự tệ vẽ vì khọt miền trung luôn vào màn rút đại cụ đòi cam vì khọt đàn lúc bàn màu đòi hai bàn màu hai tiếng chăn tre robot vì khọt đại cụ đòi chăn tre có bán nằm màu hai tay vì khọt đàn là không tiêm buộc mốc cả khọt hà mùi cam tiếng lái vị bạn robot để xác minh là cái đã đập pi giang đập pi này ai apple cần đặt cam đo nơi thả nạ phần màn nhà tệ cam đo nơi thả nạ phần màn tụ nhà tệ tụ tỷ lệ cam đo nơi thả nạ phần màn nhà tệ chặn tụ tỷ cam đo nơi thả nạ phần màn hà bao cân nặng cam đo nơi thả nạ phần từ nhà tệ cam đo nơi thả nạ phần bốn nhà tệ tụ tỷ lệ cam đo nơi thả nạ phần pí nhà tệ chặn tụ tỷ cam đo nơi thả nạ phần pí hà bao cân nặng cam đo nơi thả nạ phần đôi mặt đại thả nạ phần cứ ao xa rạ cam ni xa rạ cam phong độ cam prom mẹ toàn đấy chia cùng rộp phần nâng cam lệ cân nặng áp lao cân nặng cam đo nơi thân nặng làm giang này ấy nhặt tệ chặt nhặt tệ cam đo nơi thân nặng phần buồn giang được phần buồn đôi mà đây thân nặng phần buồn cứ ao xa rana cam muối ni xa rana cam muối ôp ao sệt thả muối bò rana muối xăm mặt tệ cứ xăm mặt luôn trên nhà xuống chả ở dưới xăm mặt bọc cuốn xăm mặt vật thọ muối cá ở bạn đang chơi vo chơi đào muối cá từ tua là bạn muối cá bằng khách thằng ngay bò rana tại thằng bọc muối chia cùng đồ phần buồn nắng cam lại cân nặng nhát tệ cam đo nơi thần nạ tem của buôn này ai nhát tệ tu tỷ cam đo nơi thần nạ rồng pí đời mà đây thần nạ rồng pí cứ ao sa rana cam ni muối ni sa rana cam muối sam tệ cam muối sam mật sam sam mẹ tệ muối cả ao ba đang chơi vòi chơi đà muối cả đọt thật thêm muối cả sầm đáy cứ sốt sầm đáy đây ti đây sang cốt vì hế chơi đà muối chia cùng đồ rồng pí nâng cam mà lệ cái này nhát tệ chặt nhát tệ tu tỷ cam đo nơi thần nạ rồng pí này ai nhát tệ chặt tật cam đo nơi thần nạ rồng pí đời mà đây thần nạ rồng pí cứ ao xa rana cà muối ni xa rana cà muối sam mẹ tệ muối ca ao bát nâng chỉ vó chỉ đào mùi nít cả hạ cứ ca sừng cọt sừng cắn đào tiên màu đạn nồng mùi liệt bạn mùi sam mẹ nó phê thần nạ cà mùi chia cùng đồ rồng pí nâng cam mà lệ cận nạ không miền cái nó nhát tệ chặt tật cam đo nơi thần nạ tem rồng pí này ai cam đầy xong phơi đào chặt tổ vé bàn đo vì khọt buồn rút chia bạc cả tật tắc để cụ đo cam vì khọt chia bạc cả tật tắc đo sẹ cụ đo chẳng tiếc bà xong phơi cam đo vì khọt ná vì khọt nút chia nẹt mình cụ đo cam tiếc chia nẹt mình cụ đo chẳng tiếc tái chia nẹt cụ đo cam đầy xong phơi nô cam đầy xong phơi đói bàn giờ vẽ bây giờ lát cam đầy xong phơi đói tiếc sổ vẽ cam đầy xong phơi đói vì sự tệ vẽ bạn đo vì khọt một thầy rút chia bạc cả tật tắc để cụ đo cam vì khọt chia bạc cả tật tắc đo sẹ chia nẹt cụ đo chẳng tiếc bà xong phơi cam đo vì khọt ná vì khọt nút chiến nẹt mình cua đỏ cam tem chiến nẹt mình cua đỏ chán tiếc tai thả chiến nẹt cua đỏ cam để xong vừa nụ cho cam ở viện chia vật thầm mà mới nói tràn tiền thế mồm nói tràn tiền chân phần ăn sân nó chậm tỏ sai một ngày tiền phình mũi cho sai mà phần ăn sân sôm ăn nó mở tiền này tục hạp